I znowu jesteśmy z samochodem. Oj, to jest taki niebezpieczny pojazd. Oj, oj, oj. No, wstawaj. Wstawaj do samochodu. Wstawaj do samochodu. Tak? No proszę cię bardzo. Wstawaj do samochodu. Wstawaj. Leniuszek mały jesteś, tak? Mały leniuch jesteś. Oj, oj. No co, takie jesteśmy strasznie zdenerwowani. No. Kuku. Kukurycki. Kukurycki. No. Och. No i co? No zobacz, jakie tu mamy fajny ten, widzisz? Dam da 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 dam dam. Tam da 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 dam. Musimy tutaj włączyć. Uno, strej, do, strej. A, nie damy, nie damy. Hop. Oj, idziemy coś zjeść, bo głodni jesteśmy.